Hea vaataja, täna mõtiskeleme laulu tähtsuse üle algkogutuslikul Jumala teenistusel. Filippi kirja alguses tsiteerib apostel Paulus üht vana kristliku hümni. Kuulakem selle sõnu, see on teises peatükis 6-11 salmini. Mõtelge iseenestes seda sama, mida Kristuses Jeesuses. Kes olles Jumala kuju, ei arvanud osaks olla Jumalaga võrdne, vaid loobus isenese olust, võttes orja kuju. Saades inimese sarnaseks ja ta leiti välimuselt inimesena. Ta alandas iseennast saades kuulekaks surmani, pealegi risti surmani. Seepärast on Jumal tõstnud ta kõrgemaks kõrgest, ja annetanud talle selle nime, mis on üle iga nime, et Jeesuse nimes nõtkuks iga põlv nii taevas kui maa peal kui maa all, ja et iga keel tunnistaks Jeesus Kristus on Issand, Jumala Isa kirkuseks. See on Jumala sõna. Selliseid varakristlike hümne või nende fragmente leiame Uuest Testamentist veel teisegi. Paistab, et need on algkristlikule kogudusele kuidagi tüüpilised. Seda kinnitab ka antiikne autor Plinius Noorem, kes elas 61-113 pärast Kristust. Ta kirjutab oma kirjas keiser Trajanusele Väike-Aasia kristlaste kohta, et nad tulevad vara hommikul kokku, et laulda laule Kristusele kui oma Jumalale. Paulus kirjutab oma kirja filiplastele 50. aastate alguses. Kirja toon on südamlik. Teises peatükis tsiteerib ta juba kuuldud kristliku hümni, mis on talle ilmselt Jumala teenistustel tuttavaks saanud. See on selline liturgiline laul, mis on stiili pealik ja selge struktuuriga. Kolmes erineva pikkusega salmis kirjeldatakse siin Jeesuse Kristuse teekonda tema ajaloo eelsest eksistentsist läbi lihaks saamise ehk inkarnatsiooni ja läbi ristisurma kuni ülestõusmise ning Jeesuse ülendamiseni kõige üle, mis on taevas, maa peal või all ilmas üldse. Piiblit tundes on selline mõttekäik kergelt jälgitav. Poeg, kes elab koos Jumalaga ja Jumalas, loobub vabatahtlikult oma jumalikust väärikusest ja hõilgusest. Ta laskub taevastest kõrgustest inimelu madalusse ja jagab seda elu kompromissitult inimkonnaga kuni surmani. Selle vabatahtlikult valitud ja meie päästeks vajaliku teekonna tasuks tõstab Jumal ta valitseks kõigi loodud olendite üle. Seda hümni iseloomustavad vastandid. Laulik algab jumalikuga, sukeldub siis inimelu ja maailma sügavustesse ja tõuseb lõpuks taas jumaliku ülevusse. Nõnda saab autor hakkama väga tõsise teoloogilise väljakutsega. Ta laulab Jeesuse tõelisest inimlikusest, kaotamata samas ka silmistema tõelist jumalikust. Hümni sõnum liigub helenistlikule maailmale tuntud kujutluste mustrites. Me leiame siit mõttekäike, mis vastavad kreeka filosoofia kesksetele teemadele. Näiteks enesest loobumise ja alandumise teema, maa aluse, maise ja taevase maailma teema, ülestõusmine ja ülendamine. Kõigest hoolimata ei ole see varakristlik laul siiski
mingi teoloogiline arutelu, vaid eelkõige Jumala tegevust ülistav palve. Kristlastel ei olnud toona veel pikki traditsioone, millele toetuda. Nad praktiseerisid oma usku ajutises ruumides, enamasti eramajades või üüripindadel. Nii ei olnud neil oma kirikuhooneid ega selgeid liturgilisi korraldusi. See, mis neid ühendas, oli Jeesuse elu ja surm ja selle meenutamine ja tema jumalikuse tunnistamine. Ühistel kogunemistel väljendasid nad oma usku, palvetasid, laulsid ja rääkisid ühisest lootusest. Paganlike standardite kohaselt oli seda laadi ühine laulmine siiski ebatavaline, sest paganlikes kultustes oli muusika vaid väikeste ansamblite pärusmaa. Sellist ühislaulu selliselt ei tuntud. Sünagoogidesse vastu oli harjutud hümnide, laulude ja psalmidega. Johannese apokrüfilise teod, see on 3. sajand pärast Kristust selline apokrüfiline teos, ja seal väidetakse, et Jeesus on ülemises toas muusikasaatel isegi tantsinud. Kuid jäägu see väide nüüd küll apokrüfiliste autorite fantaasia maailma, aga vihje muusika erilisele rollile algkogudusesse siiski annab. Hea vaataja, järgmine kord räägime naiste vaikimisest varakristlikel kogunemistel. Aga seniks kohtumiseni.